Apay nita ka lang ang nagawid si Kariko. Ay nawa, nag-overtime kami nga ro diti trabaho. Iso narabyanak, bekang bakit? Di mo ka din nabasa titiks ko keng ka? Sanak man nga ululbudan. Anya ka laki, di mo, ay bakit? Anya pa nagkita mo kanyak, ay babae raw? Amok day ta nga style mo. Panunutan, ano anya tikayat mo panunutan? Basta siya, awan dar aramide ka dakis. Saan ako namangan? Siguro, nangan kayo iti babae ni Jeruar iso kasta ka. No saan ka mamate? Awagam ti buskwa. Agsaludsud ka keng kwa na, sakbay nga agsuspitsa ka. Ti makamo dito'y balay manang perla. Ay, uwan, mambekang. Labab dagiti kortina, ken sibukam dagiti sabong iti ruar. Uwan, ma'am. Rabiin to na makaawid ak. Ay, isa din o ti papanan nyo aya, ma'am. Mapan ko sarong karan ti gayam ko. Ah, kunak, ano mapan kayo iti office ni Sir Rico? Nangag ko nagapa kayo iti rabi eh. Saan ko asayangan ti oras ko para iti day talaang abanag? O sige, agpakada akon. Taybilin ko di mo liplipatan. Sakbay makikaaruba ka, aramidam pa dagiti rumbang nga aramidam dito'y balay. Ay, uwan, ma'am. Arigladaw. Anya ti aramidam dito'y balay, Mari Perla. Ay, namaray, umayak laang makiinistoryakan ka. Ay, agtugaw ka Agyaman naklaunay, maray. Naimbag man ta pinalubusan na ka ni abong mo ang makikaaruba. Sigod, maray. Okay lang kadakwada. Tinapatag kat na aramid ko ti Bilinda. Ay, amom ka di, maray. Ti anya, Mari Perla. Ay, sus, nagapamanindamam kan sir idirabi ay. Ay, nawaw. Dahito mo ngamin madambi kang agsuspit sa nga dati babae ni sir. Saan mo't unay agwapo ni sir? Tapno pagsuspit saan na, maray. Anya? Pudno mo't, maray. Sakto laang mo't tikinagwapo ni sir. Naibagay iti pintas ni Ma'am Bekang. Ay, agtal na ka man si Kamari Perla. Iramraman nakpa iti kinachismosa man. Ay, sus, ibagbagak lang ti pudno, maray. Si Kaki di mo. Kaditaan. Nasaya atlat tamat, Perla, bakit? Nakaawag ka man. Anya ka ti trabaho mita. Nalpasan lakay. Awan unay ti maaramay, taawan dasar ken ma'am dito'y balayda. Kita ma, di mo unay ti ag-cellphone. Napan ka di tatap mo agtrabaho, ha? Wen, amok daytan. Kas nakunak itay, inaramid ko amin abilin ni ma'am, sakbay nga imawaga. Nasayaat mo nga runukas na bakit? Narigat no maikat ka man iti trabaho. Narigat agsapol, iti nasingput apos ita panawag. Ita mag-uray kas na ti edad mo. Inalada kalat na babaw na inda. Ay, amom ka di lakay. Kanayon nga aga padagiti busko. Anya? Saan laeng anam namin san anang ko. Namin adu adarasun. Makakatawa akpay ano maminsan. Tauray simple abanag. Pagapapanda. Ay na, no anya ti parikod da. Di mo pakibiyangan. Di
tinapatag kung saan da kaadang-dangran dita. Ay nawaw, istorya aglaang matkan kalakay. Ne, sige lakay, agpakada akon. Ni seri kon samot ti si Mangpag. Inton maminsan tumanag. Bye! Ay, una yan tita tao ita panawen. Di da pa yan makalagip mo. Ay nawaw, itay pa akasta ka si kabikang. Apay ka daya. Talaga saan ang makarit na? Idiretsyong nga minun, ano anya day ta? Tapno amok taramidag. Ay, di da pa yan makalagip. Ay, nawaw. Anya day jay aya. Nabampanugak iti trabaho. Yung kastabay lang mati pasungan mo. Umuna ako na maturog. Nasapa pa may. Hay, makapaawang ganas ka man. Di ta ka man laangan. Among manang perla. Dak maawatan ti asawa. Si kanto mo nga main seri kaw. Nalipatam a birthday ni Ma'am Ita. Ah, anya ti pitsa ita aya. February 10, sir. Yan, ayun nagpaisaw. Birthday ni mam mo ita. Ay, nalipatak nagpaisaw. Iso, malagayam apasagid itay. Bawan pa'y regalom kan kwa na, sir. Gumatang ka pinton bigat manan. Gapu iti kinabisay. Nalipatak pa yan. Akasangay nagayam ita. Rumbang laang abumawi ka kan ma'am. Tano saan? Talaga adakas kayo manan kan kwa na, sir. Regalok para king ka. Bekang bakal. Happy birthday. Saan ko akasapulan dagita a regalo, Rico? Gimata ka kiti paborito mo chocolate. Bakal. Itad mo laangan ka ni Manang Perla. Ay no. Nangina na gito'y bakal. Awan, bibiyang ko. Naladaw matlaangan day ta regalo. Anya. Itad mo latan ka ni Manang Perla kunakmanan. Ni bakit mas. Saan ka man nadagulit? Talaga pumudot man ang tiulok no kasta ka lang. Ah, ibatik lang dito lang saan bakit ha? Talaga aparaking katiginatan ko. Chocolate para kan ka Manang Perla. Ay nawaw, naggapuan ti chocolate, Ma'am Bekang. Regalo ni Sir mo kanya. Apay nga ron nga itid mo kanya nga ay, ma'am. Isumat lang ang naladawan day ta regalo na. Da kayo kit di mo, ma'am. Awatom kit din. Ay agyaman aklaunay, ma'am. Panagkunam ka di Manang Perla. Ada ka di babae ni Sir mo? Itikas jay alangan ni sir, ma'am. Anya? No siyak ti salud-suda, Ma'am Bekang. Imposible nga dati babae ni sir. Si kakanayon ti mangilablaba iti uniform na. Amangan kit din no, damakit kita mga ebidensya manang. Siya ay awan mat, ma'am. Bagaan nakto no, ada makita mo Ikan ka iti kwartam no, ada may pakitam nga ebidensya kanyak manang. Anya ka di man ti umay mo imarites, Mari Perla. Imayak mare, taikan kay ti chocolate. Kukam to'y maisa. Ay nawaw, nangalaam mat iti chocolate, Maray. Birthday gift ni Sir Ken, Ma'am Dayta. Apay nga rod nga inalam ngay. Abangan no sa pulan ni Bekang. Ay nawaw, ni Ma'am Bekang amis mo tinangtag kadagita, maray. Anya? Una, tanala daw kano ti regalo ni Sir. Kasta unay ti unget ni Ma'am. Ay na, para day jay lang. Ay talaga ajak maawat ang dagiti among kuno maminsan, maray. Anya kalakit di matan, Mari Perla. Mapan mo mat imarmaritis dagiti among mau. Kud, pudno mo ti bagbagak, maray.
Tinagapwa Mariperla. Iti ayan ni Maribete, Mariteriang, napanak nakiinistoryakan kwa na. Si kamad lang ti amok ababaunan akasta Mariperla. Day, anyat kayat mo asawan maray. Si kalaang ti babaunan a mahilig a makikaaruba. Gagangay na ata nasing pamadamam kun sir. Mayat matlaang kano no makiis-istorya ak kadagiti kaaruba. No daduma, dagiti matlaang padak ababaunon ti kais-istorya. Anyamot nga iti topic yaw. Tibus ko Mariteryang. Among kadak. Nagpalaba ni Mambekang iti cycling kanya. Hay, sabali ti ango na mare. Saan lang nga ta? Agraman bedsheet kun ulis da kun sir. Hadda ti sabali anaangot ko. Na, agraman ti kakasta abanag. Mapan mo is-istoryaan iti sabali at taaw maray. Bakit? Adaman tinadamag ko. Anya day taan na damag mo rikulakay. Maipapan ni Manang Perla. Ay nawaw. Apay ni Manang Perla? Nang nagkanon ni Pare Peter ti pagsarsaritaan ti babaunin ta. Ti babaunin da hindi na minsan. Anya ti pagsarsaritaan daya? Marmarites da ita a Perla ti mapaspasamak dito'y balay bakit. Anya? Da ita ti pudno bakit. Nukasta nga agapa ta. Istorya na iti sa balay. Agraman mo rin. Bedsheet. Kan ulis ta alablaban na. Istorya na. Anya? Si kamo gayam bekang. Agtugaw ka pa'y adaman kayat ko sa ludsodan manang tiriyang. Amok nga dati amuyo, tagayim yun ni Manang Perla, babaunan me. Mga no damat imarmarites na kada kayo. Kwa. Ibagayo ko matipudno na. Ay, kinapudno na. Tunggal umay ni Mari Perla dito'y balay, kat ada istoryaan na bekang. Amin ang mapaspasamak iti unag ti pagtaengan niyaw, umay na istoryaan. Anya? Isu nga mo may, ano kasta nga aga pa kayo kanila kay Mau, agraman murang kada bedsheet kan ulas yaw, umay na istoryaan. Ay nawaw, ti kasta nga ugali na. Confirmed, lakay. Nakasaritam ka di dananatiryang. Bakit? Wen, agraman ti daduma kaaruba tayo. Anya ti kunada ngay. Amin ang mapaspasamak dito'y balay, kat mapanis-istoryaan da dya Manang Perla. Ay nawaw. Isong updated dagiti kaaruba, lakay. Kasla imposible. Ang maaramid na ti kasta bakit. Kastamot lang ti kunak ididamo. Ngam, anya nga ita. Rimor ti dakas nga aramid ti babaunan ta. Chismosa matgayam ti loko. Anya nga ro ti planong bakit. Papanawan tan lakay. Diyak kaya ti babaunan nakasta ti galad na. Agraman murang, ulas kan bedsheet mapanais istoryaan. Una nga, di awanan ti katulong ta bakit. Uray awanan, no kas dyan matlang nga chismosa. Amin ang mangag na, istoryaan na iti sabali. San matgayam ang mapagtalkan day dyan at tao, lakay? Oh, sweldom itaabulan Manang Perla. Ay nawaw, nasapa pa'y mo't Mambekang 21 pa'y laang mo ita. Awata mon, taitamat laang, ikatan kan akas babaunan mi. Mabalin mon kagimpake. Ha? Nay, apay ngay ma'am. Diyak maguston tikas dyan nga inararamid mo, Manang. Awan mo't ti amo kadakas nga naramid ko, ma'am. Sa anak mo't ngagtatakaw. Wan, saan ka nga agtatakaw? Ngam, ibabain na kami mat kanisar mo kadagiti kaaruba miya mismo. Ay, pangaasiyo, ma'am. Di na ko maikatun. Awan ti amok apapanag. Pasensya kan. Ngam, diyak ka sa pulan ti chismo sa katulong, Manang. Aging paki ka. Ta
itulod na ka ni sir mo ije terminal, itamat laang. Ay nawaw, di mo mo't imbagbag ang agawid kagayam ita, perla bakit? Kasanaw kat inikat nakmat dayjay abe kang. Anya, Kas makita mo't lakay. Inyawid ko amin nagamit ka. Saan ka di pa'y analawag day taken ka naputlaw na kami ti ulam. Agsalasalodsod lang mo't na tao. Apay api na panaw na kangay. Ay, jak mo iti dayjay a babae lakay. Jak maawatan ti ugali na. Asino matikin na saritam iti cellphone maulito lakay. Tibos mo Apay ka now. Sinalodsod na no simbang putkan. Si kaki di mo bakit isumig lagaya mo inikat na katibos mo. Ay nawaw. Anya man na ang tinistorya day taabe kang kun ka. Asino nga minti lang ibaga, amapan mo imarmarites, dagiti amo mo bakay? No dati sa anda apag kinaawatan kinilakay na, di ka man nakibiyang? Agraman ulangs, murang convinced da, mapan mo ka no imarmarites asabali ti angot na. Anya. Awan da ito. Da ita kinachismusam ti makagabaw, no apay akanayon ka amaikat iti trabahong bakay. Mano atawinay nakastamlatan. Di ka pa'y maagnakam. Asino nga min ti mayat amang sweldo iti kasta babaunin ngay. No di da kayat ti maistorya. Di agsingsingput da Ay nawaw. Panagkunam ka de. Kit nasaya at amapan mo istoryaan iti sabali ti personal abiyag dagiti among mo. Basta. Awan ano kasta ka? Ura aya trabaho ti aplayam no kasta ti ugalim. Awan la amok bakit? Ha? Iso pa nga asim, tagbalbaliw kan bakit? Bakit kan? Irespetong ti personal abiyag dagiti among mo. Manumutan ti tawan mo. Agkukurtret takod kuril mo pa yan. Na. Iso sumardin ka man. Amom ti husto.
Agyaman ak launay, tata, ha? Tingay bayad ti abang ang nagsaritaan sa Felix. Mabaling ka di nga inton sumarunulatan nga itag ko, tata. Ay nawaw, apay ngay. At da nga min ti emergency anang usarak iti kwartak, tata. Sige, sige. Awang marami na noong pa iti kwartam. Ay na, agyaman ak launay, tata, ha? Di ka madanagan ka din. Taitid ko ti nagsaritaan ta nga abang. Ay, apay akastoy tinagbanagan ti kariton mo, Melchor Lakay. Apay ka di sinay bakit? Kitaam ti pilid na anay, Ha? na perdi matan. Na, huwag agpaisaw. Sigurado an ni Felix ti nakadadaal iti dayta. Sinobraan na siguro ti inkargana. Si Kamat, apay adi mo kinita idi insublina. Rabi nga minang insubli na bakit? Nagsip nga ito makita di. Ay nawaw, aggastos ka manan. Saan na pa'y abinayadan kini at 150 nga abang? Dinadail na pa'y tikaritong ko. Anya ti kunam lakay? Saan pa'y abinayadan ni Felix ti abang na? Ay, kuha bakit? Ti kunam kanyak idirabi katintadnan. Pasensya kang bakit nagulbura mo tayo. Amo ngamin nga agong kanu maamwam asaan ko pa'y anasingin. At nakanu ngamin ti emergency anang usaran na iti kwartana. Anya kalakit di mo ten lakay. Agulbod ka pa yan kanyak. Ada ka di ti asawam, nena. Saan pa'y anak kaawid ni Felix na natinay? Napanakikumboy. Ada ko man napatag nga ibagakken kwa na. Anya day tanana? Napirdi nga men ti pilit ti kariton a binulod na ni Tata Melchor. Sana pa'y nga intad ti abang a nagsaritaan da. Inbilin ko matkan kwa na abayadan na nana. San pa'y kanuan nakabayad kuna ni Tata Melchor. Pasaritak to ni Felix inton agawid nana. No maipapan iti kariton a dinadaol na, ibagak amang tat iti pagpatarimaan ni Tata Melchor. Ay, huwin man tanay. Parikot may no anya manan ti usaran ni Tata Melchor no adda ti ipakumboy ti suki na. Mayat ti kumbuy ita bakit? Nasaya at tapno adda ibayad mo iti kariton ni Tata Melchor a dinadaol mo. Kariton, Di ka man agar-aramid si ka Felix. si good day jay bakit? Ay nawaw! Saan nga umay ni Nana Tinay no awan parikot? Mapan ka ijay ayanda itamot laang. Ita niya kumaga po. Agraman ti abang ti kariton a binulod mo, di mo pa'y gayang binayadan? Itid kunto, Ay talaga nga ulbud ka. Mapan ka iti ayanda Nana Tinay, itamot laang. Adaman sa lutsudak, kumare. Nakitam ka di, no pudno anadadaal ti kariton ni Tata Melchor, idi binulod nila kay ko. Sigurado nga iti sangwanan ti balayo tinangidalanan na. Mayat ba ti kariton idi inlabas na mare? Nagis-istorya kami pay. Iso ang nakitak di kariton. Apay ka di aya mare? Wan ata ko na ni Nana Tinay a dinadaal ka no ni Felix. Ngam ni Felix, ilibak namat. Ay nawaw. Nalabit nga gululbod nila kay mo. Ay abmong ka di mare. Tay suki ni Tata Melchor di tamyanan. Agawin nila kay mo. Kasano nga ag-agawan na, Mariviola? Iso ti istorya ni Freda mare. Tay kanayon nga agpakumboy ka ni Tata Melchor. Anya? Na istorya na kanyak, idi may dito'y balay mare. Amom na niya ti inistorya nila kay mo kankwana. Lakay ka no ni Tata Melchor. Dinan ka ba ulan ti agkumboy. Isuan nila kay mo kanulat tanti i-text da no adda ipabunag da mare. Ay, nawaw! Apay adagawid ka adagos, Melchor Lakay. Awanan ti ipakumboy na kanyak tinay bakit? Ay nawaw, dagiti sukim ngay. Nilaang Freda at taga-amyanan tinagpakumboy kanya bakit? Tinagduma asukik, awanan. Awanan. Anya di kayat mo asawan, Melchor. Awanan bakit?
Inagawan dito Felix. Anya, San lang at ikaritong ko ti pinerdi na. Agraman ti kakaisuna pagbibiyagan ta. Huh? talaga nga awan ba inday dya tao? Awan. Sana pa yan nabayadan dagiti rumbang abayadan na. Ita, agawan naman ang dagiti customer mau. Naragsak ka diti kastangar aramidem si ka Felix. Ay nawaw, anya man na ti basol ko king kanina ba kay? Di ka man aging didi nga awan amom si ka. Anya man ti iso ayan. Apay mo't adad-dada ulam ni Tata Melchor kadagiti suki na. Koreksyon lang baka. Saan ko apir-pirgin ni Tata Melchor ka nagitisuki na? Basol ko aya, no sakti kayat da pagpakumbuyan. Uray lakay ni Tata Melchor, kabaulan na pay mo, ti mangiduron iti kariton na. Aywan, malagip ko. Napan mo ka di kinita ti kariton na adinadaal mo? Saan pa'y bakit? Busy ak. Ul budam di lakay? Saan mo? Bakit? Talaga lang nga busy ak. Di mo ka di makita nga imado ti sukik ita. Sa anak to pa yan ang makapag-ina na. Busy gayam ha? Kumusta kayon, Tata Melchor? Nasayat mo ilata, Viola. Inagaw ka numat ni Felix dagiti sigod nga agpapakumboy kada kayo, Tata. Huwag nga raw, nilangan Freda di tamyan ng tinabate. Ay, talaga naglaing day dyan agaramid iti istorya para laang iti kwarta, Tata. Siyaki din tinawanan iti suki. Ngam awan ti maramidan tayo na talaga magpiman alakayin na tao. Wen ngam saan mo't anasayaat, amapan na kayo dadaulen, Tata. Kabaulan nyo pa'y mo't timangidurol iti kariton nyo. No maripirto ti karitong kwa tinadahal na Felix. Ilako kon. Agsapulak langin iti sabali at trabaho. No kasta, sana pa'y gayam abinayadan ti dinadaal na, Tata. Huwag nga raw. Agraman abang nga nagsaritaan may awampay. Idi pa'y napalabas alawas day, Tata. Huh? Nagrigad na kasarsarita, Viola. Ibagak tuman ka ni Marinena. Amangan no inulbudan manan nila kay na. Ay sikamat gayam ti lumabas iti paraangan mi mare. Wan mare, mapanak man di tayan na Tata Melchor. Mapan ko man bayadan ti dinadaal ni lakay ko akaritunda. Ay nasaya at mata nalagip na mare. Imay ni Tata Melchor idi kalman. Kat nadakamat na saan pa'y anabayadan mare. Ay, siya akong tinagdesisyon, mare. Anya? Inisaya ko na ti kwarta nga iduldulin na. Ang mga no makaungat-matken ka no maamuan na mare. Uray agungat, awan maramidan na kumare. Sa bagay kabutag nakamot ti asawa mare. Aywan mare, padasan nak akalabanan. Agtugaw ka pa, nena. Agyaman nak nana. Imayak, taumay ko itad ti abang ti kariton ni Tata Melchor abinulod ni lakay ko ide. Agraman ti pagpa-repair na iti pilid ang nadadaal. Itad kumutlaangan nana. Ay, nawaw. Sobra mati kwarta nga yaw awat mo, nena. Awatan nyo nana. Tapno mapatarimaan nyo ti kariton nyo. Iti kasta, kat saanan amarigatan ni Tata Melchor ang makikumboy. Ay na, agyaman naklaunay kan ka, Kinapudno na. Plano may ti mangila ko iti dayjay akariton. Apay nana. Manumat lang ang tisuki ni tatam. Wan ata inagaw mo't ni Felix ngamen. Pudno mat piman din ako na ti asawam. Lakayan ni tatam Melchor. Wan ang kabaulan na pay mo't ti mangidoron iti kariton nana. Talaga laang kit di adakas ti ugali dayjay a Felix nana. Di kayat na siguro kat suki na amin. Naragsak ka ka di iti kastangar aramidem Felix. Awalan ti customer ni Tata Melchor, gaputa inagaw mo mo't aminan. Eh, pangasim
Di naksermonan ta nabampanluga ka nagbunag na eh. Adupet isang ko nabunag. Kat? Sakpay lang itong ungtan na kita asukin ni Tata Melchor. Di pa nagkunata siguro ako. Isuda lang ti customer ko. Di kita makawawa mo na kita. Naperdigi di man ang ti karitong ko bakit. Ay, sinubraham siguro ti inkargam Apay nga nga inagawam jay lakay. Anya nga ita. Di mo matgayam kabaulan abunagan amin. Agraman ti kariton mo, nag-surrender mo tan. Sika ka di tinagkisay ti kwarta nga induling ko. One. Ay nawaw, nangusaram may. Kat, inbayad ko kada Tata Melchor. Anya. Kasano kat di kamot makalagip. Siya kung tinangtad Sobra mo tinted mo. Panunutom ti manungal daw asaan ang nakapagtrabaho ni Tata Melchor. Panunutom ti manungal daw nga inananusan na nga inusar tinapirdi akariton na. Anya ka langit di mo ito, bakit? Kasaladi ka mo, pampanuno man. Ay, di nakman bugka-bugkawan na kasta Felix Suray, bakit? Suray. Itapay man ang nakataltal na kasi ka Felix. Apay aya. Magsakit ti magbakik. Ay nawa. Kasanumot nga men, kat managing bubukod ka. Di kayat mo kat sukim amin at tao dito barangay tayo. Agraman lakay, agawampay. Bakit? Ilutin na man Ay, saan nga ilot ti agas ti nasakit abagbagin? Yang arod nga Di mo nga min bukudan ti pagsayatan Ibingayam ti padam a tao. Ha? Ibingayam ni Tata Melchor. Dinadaal mo lang arudan ti kariton na, agawan pa nagiti customer na. Di ka di makonkonsensya, ha? Ay natibasapol mo, Felix. Tata, umay ko kumasalud-sudan no awan ti aramidin niyo. Apay ko ma. Mapanta ko makikumboy, tata, no natarimaanan ti kariton niyo Awanin ti karitong kaw. Inlakaw, tawang mo tin pangusarak. At damat ti kariton ko, tata. Ipatarimaan ko lang ta isutaramatan ta niya. Saanan, nakababayin making ka. Anya ko matipagbainan niyo, tata. Kahit ko ti makabawi kata kayo. Amo kadakis ti naaramidak iti kalabas, tata ka. Sa kapila ko ma, ta ikandak iti gundaway ang makabawi kata kayo. Limabas mat da Felix kan Tata Melchor iti paraangan mi itay Marinena. Napanda nakikumboy, mare. Wan nga rod mare. Nakitak amayat ti kakatawan da mangidurduron iti kariton itay. Nagmayat man akitaan no kasjay da mare. Ay, nakonsensya mo't lang kadagiti dakas nga aramid na, mare. No kasta kanayon nila kay mo, mayat siguro mare. Amom ka di, mare? In pariper na pa'y ti kariton na, tapno adda kano ti aramatan da kini Tata Melchor. Talaga nagbalbaliwan nila kay mo, Marinena. Sapay la kumaa, tatuloy-tuloy matanda ita. Agawid tan, tata Melchor. Rumabiimot tan. Ituloy tan tutagbunag intun bigat. Dagasindak to pa rin ni Jay Balay, Felix. Una, tata. Ibati tati kariton ditoy. Tama usar tumilang intun bigat. Akong gayam. Pagtitibi ngayon, tata. Ay nawaw. Sobra sama na ito, Barok. Saan, tata? Sakto lang. Rumbang lang ang pagbingayan ta. Ngamin, agpada tamat ang nagtrabaho. Ay nawaw. Ang yaman naklaunay, Barok. Ay na. May gatangak mo ilaang ninadam at na itigatas na. Nakaisang kapot anagawid lakay. Kastugan tirik na. No awan ti maagrabyado a tao, bakit? Kat, anya nga iti marikrik nam. Naglag ang tirik na. Kinkasla sa anak napannog unay. Nasaya at ano kasta? Ay na. Amom ka di bakay?
Kabayatan ti panangiduron mi kin ni Tata Melchor iti kariton ko. Ket kastaunay ti ragsak ko bakit? Tsak amo no abay. Kasta amot lang tinakuna ni Mari Viola kanya. Mayat kano ti kakatawaan nyo kini Tata Melchor idi limabas kayo iti paraangan da. Itultuloy mo ti kasta lakay. Tumulong ka iti padam a tao aginggat kabailam. Aya, Miguel. Ay nawaw, anya man ang tibasol ko na nang? Jak magustuhan ti kasya apa nagsasaom kan bakit mo. Oo, nay. Nangag ko abinugkawam ni bakit mo. Anya ti baka gapu aya. Dagulit tumat ngamin. Di ka pa'y agyaman tay dasaran na kay ti kanam. Ay nananang pangasyo, di nagsirmunan tarabanuga. Awan lati mangag ko dito'y balay no di bugkaw mo. No nabanug ka, aginanak ka. Saan aday takumkumpor may tiramraman mo? Di ka mabutang no sinaan na ka ti asawam, ah? Ay, oray pupuutin niyo. Saan nakabaalan ni Vivian ti mangisina kanyag? No nauman, di iti kumapayan ang kisina kanyak.
Ano wow? Di mo ka dinangag ti imbakak si ka, Vivian? Anya day jay ayala kay. Ipapulot mo di kape. Anya launa ti pampanunuto maya. Di mo samot pagan ano ti ibagbagak. Pasensya kan lakay. Jak nang adak ngamin iti banyo itay. Anya palang rudtiro orayam. Ipapulot mo na. Ay, talagang awan manaknakam mo si ka, Miguel. Basol na matlangan na nang. Agin tutulong tumay. Agyaman ka di ata saan ko asaksaktan? Panagkunam ka day. Kat saan anasakit itirik na ti kasta panagsasaw ma. Nasaksakit lahat ti danog ananang. Ay nawaw. Nuadda parikot mo iti trabaho. Iturog mo. Saan anibakat mo ti pangipapasam iti ungat mo. Sapay. Ay, si kamat gaya Mari Jonah. Kunaklakit din no asino day jay. Ay nawaw. Una yan akigtot mo, Mare. Ay, ano amom lang Mari. Nalakak ang makikigtot ita. Kita unay saan anapig sa ti saom kat nakigtutaklat ta. Saan ka matakas na sigod, Mare? Day tangarod ti pakadanagak Mari. Panayon nakman kami na bugbog kawan nila kay ko. Ay, una yan ni Pare Miguel. Diyak mo iti asawak Mari. Awan al daw asaan nga gungat kanyak. Di namat nga rod ibaga no apay. Di ibaga na no adda parikot. Uno na bannog laang. Uray na banog laeng. Saan anasaya at nga iramraman na ka, Mare? Madanagan naklaunay kan Mari Vivian. Kasta unay tikigtut na itay lakay. Ang mga nun napingsamot ngamin ti sa umbakan, iso nakigtot ni kumarim. Saan mo't lakay? Sakto laeng mo't. Wano, ang mga nun na naunag pampanunutan ni kumarim, kat kalata nagpakita ka, iso nakigtot. Saan nga rood lakay? Saan anormal ti kasdi a reaksyon na itay? Saan mo't akasdi asigod? Dahita siguro ti epekto dagiti aramidan ni Pare Miguel Cancwana. Kanayon na kano abugbugkawan ni bakit na? Anya, Madamag kuman. Addan samot manen parikot ni Pare Miguel iti pagtrabahuan nyo. anda na ka pa na customer, idi na palabas ngal daw, bakit? Amangan mo't no dayta ti makagapo. No apay anapudot ti ulo na. Ti dakes na, ni bakit na ti pangipapasan na iti unget na. Putno ka niya, bugbugkawam ni bakat mo, di balayo, Pare Miguel. Ay, una, inal daw pare. Di mo't agnakam ngamin. Si kakit di mat pare, nairaman man samot tan ni bagat mo, iti parikot mo, iti pagtrabahon ta. Una, may raman at talaga ta. Nainayunan na mo't ti stress ko. Kita amat pima na pare. Di mo bugbugkawan ni bagat mo. Ibaga manasayat kan ko ana. Kan agtepel ka. Tapos sana mayroon maraman iti stress mo iti office. Agyaman kit niya. Ta saan ko akam kabilang. Sana kakas ka na kiti daduma dita. Adanugan da ni bakit da. Wana, ngam sana may parang mayroon maraman ni bagat mo. Tawre no ibaga masaulaan. Nasakit lat tanay ta pare. Nasaksakit ti danog pare Roli. Si kaget di mo't. Anya. Umay ka man dito, Vivian. Ay nawaw. Agawaam, tanapatig ti bagag. Ay, unay kan ay alakay. Bigbigat ang nagong ungat ka. Ngam di mo mat ibaga ti makagapo. Sapay adadag iti ubing ang makangkangag. Istoryam ka no, matabugbog kawan ka dito balay. Saan matlakay? Taglibak ka pala. Takasano nga rod, anamuan ni Pare Roli, ha? Nadakamat ko ka ni Mari Jonah. Ngam isulaang matinang istorya Di mo istoryaan iti dayja adyo na ti mapaspasamak diti balay. Amumat, nga da pagkachismosa na dya tao. Saan ay amabalin nga ibagam tinasaya at kanyak lakay? Masapul ka di nga agungat ka. Masapul abugkawan na. Anya ti kayat mo? Kung tankawan no danugin ka. Agyaman ka kit diya.
Tanood na pagkamalyam kat saan ka akab-kabilan. Saan nakakabkabilan? Ngam nasakit mo't dagiti sa kanyak. Tidakas na pa'y, mangmangag dagiti anak ta. At least sa ulan. Sa naramay ko tinagdiso di tarupam. Di mo urayan ama ibos ti pasensyakan ka. Tano siyak ti maumakan ka. Ay, sigurado nga agsangit ka. Agim impake ka mat, Vivian. Agawid kami pa'y kadagiti ubing nanang. Jakon maanusan ti kastoy. Amangan no isupay kit din ti pakabagtitak. Di ka mababalawan akaw. Anya ngay nga raud kat kas jemotar aramidan ti anak ko. Tunggal na banog. Wano adda pariko ti pagtrab-trabahwan na. Kat may ramraman ka. Sa anak mo't asadot. As-asikaswag mo't anasaya at nanang. Ngam kastoy latamat. Nasaysaya at matlang ti kasta. Tapno agbutang ti anak ko. Tano ka na yun mo apakawanan. Ayawan latam mo. Dumakal ti ulo na. Agyaman aklaunay tamaawatan dak nanang. No kasta, agawid kayo pa lang kadagiti ubing iti lugar yo, maray. Huwan Mari Jonah. Jakon ka ba ilan? Siya akong ti madanagan iti bagik. Kan uray dagiti ubing. Ang mga numatroma da iti kastoy ang mapaspasamak. Agpatulong kanto kadagiti masagnahan, maray. Ay na, madanagan akman, Mari Vivian. Anya iti pagdanaga, Mare? Nalaka ka mangaminan ang makigkigtot, Mare. Saan nga tanga epekto day tater aramidon nila kay mo? Day tamot lang ti madmadlaw ko, Mare. Isu asakbay amabagtitak. Agawid kami pa'y kadagiti ubing iti ayan ni tatang. Amo ka din nila kay mo, ti may papan iti day taabanag, Maray. Saan, Mare? Maamuan nantua, inton agawid. Kunak laki, di no asino ti tataulan dagiti asaw. Da kayo matgayam, Vivian anak ko. Pasensya kayo no saan ko anay bagang agawid kami itatatang. Ti asawa ngay. Ay, saan asimurot tatang? Apay, Ada saan mi ang nagkinaawatan tatang? anya. Kanayon naklaang na bugbog kawan. Uray awan amo kabasol ko, bugbog kawan naklatan. Naglukon na dya tao. May stress ak una yan. Isu anagawid kami kadagiti ubing dito'y balay. Narigatan, amangan no day tapay nga aramidon na ti pakabagtita. Naliday ka. Kasano? Nagawid na bakit ko iti lugar da? Intugot na nagiti ubing, pare. Anya, Dahil tatipod no, pare. Dekan tumat ngamin pare. Kanayan mo nga ungtan kan bugkawan ni bagat mo. Mayroon maraman iti banog kan stress mo. Madanagan ak, pare. Kasano nga ron no sandan nga agsubli dito? Asano ak pa yun nga? Kodak tumat ngamin, adi mo maraman iti banog mo. No na banog, wano na stress. Agina na, sana kumkonforme ti maraman. Ano sam ti sumurot iti ayanda. Amangan na mapakawan na ka pa iti asawa. Kaya't ko kumangam mabuti nga, pare. Amang ano ikamat datibo ng kanya.
Mabutang kamat lagayam. Ay, buneng daytan pare. Nuti mo kayat ngay kamat dati bunang. Agsingsingput ka ngamin pare. Loko kan tumat ngamin. Kapayasan ka mangan si ka Miguel. Sana ka makapangan nanang. Nagadua dramam dita. May liwak ko ni ti pamilyak. Idi adada dito'y balay. Inal daw ti ungat mo. Itatawan da. Ibagam kit da'y nakailo mo ida. Ay, kalukwan ti kasta, Miguel. Niramraman talaga ti panog kan stress ko. Saan narason da ita? Tapno bugkawam ni bakit mo. No nabannog, agina na. Sana da ita iramraman mo ti inosente nga asawam. Kaduanak man kiti nanang. Sa dinaw ti papananta. Itayan da Vivian ah. Ay saan? Nakababain ka na balayan. Alamat kan ananang. Ikarik, nagsubli da Vivian ni ti balay. Agbalbaliw ako kon. Ay unay kan Miguel. Manungal daw na saan ka simsimro kiti trabaho. Asinaw tinangibagang agkulong kay ti silid mo ah. Saan ka ba yan ang nagdigdigaws? May liwag iti pamilyak nanang. Saan mo tasungsung-batan ni Vivian na itihawag ko? Nalipatam ka din dagiti naramid mo ah. Saan nga ruda na maulit nanang? Alamat ka na. Kaduan na kamapan itayan na Vivian. Amangan ngamin nung nasakit tinakam ti katuga nga kanyak. No siyak niya balayan hulyaw. Ay talaga makangag ka kanyak. Namin anaw nakasta tinapasamak. Uray asino mo't piman na. Makaungat no kasta kanayaw. Please mo ten ananang. Tulungan laki ti parikot ko. Kumapsutak lakit ti. No saan ko ang makita ti pamilyak. Matlagayam! Na kayo matgayam, abalayan winday. Aglugaw kayo ah. Nagyaman na kabalayan. Anya ti masapul yaw. Mabalin ka di ah. Makasaritak ti asawak. Tatang. Kalpasan, tinaramid mau. Sapay la kuma. Tekan na kiti may sapay agundaway. Ikarik. Saan ko nabugbugkawan ti anak yaw? Talaga asaanan ang maulit. Tano maulit pa'y talaga ang makangag kan kanyak. Diyak ipalubos ang mabagtit ti anak ko kapukin ka. Pasensya kayong tatang. Nairamraman na paikit di iti parikot kan banog ko iti trabaho. Dahit kang araw ti diyak kayat. No nabanog ka, agin na naka. Sana kumpurme ti bugbugkawan mas kada ungtam dita. Un tatang, sana na maulit. Mabit lang, kaya bak ni Vivian, tada kayo, tiyag sarita. Noan niya, ti desisyon na, isaw, ti respeto tayo. Anya ti aramidem dito'y balay. Agasam nga'y tadapay ni nanang nga escort mo. Kailiw kayon, bakit? Di ka man nagdrama kasta? Sapay la kumaat, mapakawanak, bakit? Pasensya kan, no nairaman ka iti stress kan banog ko iti trabaho. Day takot ti Jack kayat Miguel. Siyak ti maung-ung tan kan mabugbog kawan. Uray awan mat basol ko. Tapno ibagakkan ka, uray sa ulaang dayjay, masaksak tanak mat. Apay, danog laang aya tinasakit. Basol ko, bakit? Ikan na kumapay iti may sa agundaway, please. Pasensya kan. Dito'y kami pailaang kadagiti ubeng. Aging gaama panagnagam apod no ti panagbalbaliw mo. Ay, nawaw! No adda parikot mo iti trabahom, di mo iraman ti kabalay mo. Tauray di mo idakap kabilan, no dakas matirumrumar di tangiwat mo, masakitan latamat tirik na di tao. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos,
para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.